Bon, nos ta bisa, afspraak ta afspraak. Nos tin un afspraak ku gobièrnu, ku minister di BPD, señor Martina. Kaminda señor Martina ta duidelijk ku dia 21 di yüli ta paga e 1750 florin den e salario ku ora e ambtenaar ta kobra. Tambe nos tin ku tene nos mes na afspraak tambe, kaminda CFT a duna un goedkeuring pa paga e montante di 10,6 ku tin riba presupuesto. Anto pa nos di ABVO sigur nos keda trankil, nos sa ku gobièrnu tin ku kumpli, gobièrnu tin ku paga e 1750 florin. Loke si ta, si gobièrnu no kumpli, anto sí nos ta bisa ku nos tin un situashon kaminda gobièrnu tin ku splika bon a base di kiko e no a paga e 1750 florin. Nos a weta tambe ku e landsbesluit, gobernador a firma e landsbesluit, ke men ku pa nos no ta weta ningun opstákulo mas ku tin ku no por paga e 1750. I tambe nos di ABVO, nos ta bisa, nos ta keda in afwachting sí, awe mainta, mi no a ningun yamada ainda di ningun miembro, ni ningun ambtenaar ku a bisa, tende nan no weta sèn, ke men ku mi ta sali vanuit ku gobièrnu a kumpli ku su palabrashon ku e tin ku sindikatonan i ku el a paga e 1750 na tur e ambtenaarnan i e gelijkgestelden. Bo ta duna balor na ekspreshon di señor Van Huffelen? Bon, mi ta kere nos ta biba den un pais demokrátikamente, kaminda tur hende por trese nan opinion dilanti, pero nos tambe ta keda para riba manera señora Van Huffelen a bisa, afspraak is afspraak. Nos tambe tin un afspraak ku gobièrnu i afspraak ta ku lo paga e 1750 florin. Nos a tende, por ehèmpel, di Aruba, Aruba a bisa komo si fuera aan mijn laars lappen, ik mi ta hasi loke ku mi ta bon, anto m'a primintí e trahadónan e 5%, ta e mensahe ei lo tin ku sali for di Kòrsou tambe? Bon, mi ta kere Kòrsou tambe asina mesun kos. Nan a bisa ku CFT ta esun ku ta wak nos budget, ku ta e budget bewaking di nos begroting di pais Kòrsou, nan a duna un goedkeurende advies ku por pag'é, anto mi ta kere te esei nos tin ku tene nos mes na dje. Nos tur ta kòrda CFT a bini, ta CFT ta wak e parti di begroting pa nos, si el a bisa ku nos por pag'é, anto nos mester pag'é, no?